si vous vous déplacez en transport en commun, pourquoi? On pose par exemple la question suivante, si le bus était un animal, ce serait lequel? Et c'est là qu'on voit la représentation sociale émerger. La représentation sociale du bus, c'est que c'est du transport de bétail. Donc vous voyez bien qu'avec une représentation sociale du bus de cette manière, la campagne de sensibilisation d'une collectivité territoriale qui dit « prenez le bus » ne fonctionne que très mal. Et si elle dit « prenez le bus, c'est bon pour l'environnement », ça ne répond pas à l'objection que c'est du transport de bétail.